Topan thupha hong pia in ah, November kal nihna Topan hong zangsak ahih manin ah nakpi takin lungdam hi cih thu a masa in ah pulak hang ei. Na hoih sep ding cimtak kei ni. 2024 ai dinga Galati lian 6 neu 9 bulphuh in ah i kalsuanna 28 veina ding hi ta hi. En tuni Thessalonika nihna a lian 1na sung bulphuh in ah na hoih sep ding cimtak lo bek tham loin bang ci leng na hoih sem thei ding cihna thu kipkum ding hi hang. Bek tham loin ah hih na hoih sep pen Galati lian 6 neu 9na sungah cimtak het lo a sep ding ci-in ah Paul in a na genna pen kicimtak thei mah hi. Kicimtak thei mah hi. Ahi in ah cimtak loin ah sem leng a hun ciangin ah Pasian in thaman, Mangpau a reward ci ngiat in ah thaman ngah ding ahih lam tuni in ah kiphawksak kawm in ah Topa min tawh na hoih sep ding tuni in ah a kihanthawn nuam hi hang. Tua manin ah Thessalonika lian 2na, laikhak nihna hi a, Thessalonika pawlpite tungah Paul in laikhak hi in ah, hih Paul laikhak pen Thessalonika masa om a, masa pen khak masakna ahih manin a masa a kici hi a, nihna ci pen a khak nihna ahih manin a nihna a kici hi pah hi. In a khak masak pen AD 47 kim pawl a khak hi in ah, a khak nihna pen 49 pawl in kum nih khit ciangin a khak kici thei hi. In tua manin ah laikhak cih khawng pen a kimawk khak hi lo. Cim lua ing e ci a kimawk khak hi lo. Tulai Facebook zat dan hi lo maw, hia lai khawng a pen laidal zong haksa. In lai at ding khawng zong baih tuan lo maw. In tua ciangin ah Peter-te, Johan-te, nungzuite cih ni amau bang laikhak tawm mahmah e ve, nungzui ahi kei hang a. In lai dong tam tua zapi kiva lo cih ni maw. A yang a Paul pen lai mi ahih manin ah Pasian in a tua ding ngiat a a na teel ahih manin ah Lai Siangtho Thak sung bangah a tamzaw bang Paul laikhak vive hi a, hih pen Paul in ah Thessalonika a om pawlpi mite tungah laikhak nihna, a masa laikhak khit kum nih ciangin a khak hi cih pen a tom in ah amah i tangthu a kipulak hi hang. Thessalonika nihna a lian 1 sung i sim tak ciangin ah bang thu lim gen pen hiam cih tak ciangin ah the day of the Lord ci-in ah Topa ni ci-a kigen in, Topa ni hong tung ding hi ci mawk hi ve. Lungdam bawl khawng i bawl pen Topa ni hi nai lo hi ve. Topa Jesu bel hong pai hi. Ahi in ah tua ni pen bang hiam cih leh Topa a lian 1 a neu 12na en le hang bang gen hiam cih leh Pa Pasian le Topa Jesu Khazih hong hehpihna hangin note in amah tung panin minthanna ngah in, amah min zong a thangsakna hi ding hi ci-in ah. Tua ni pen glory, Mangte in ah glory ci-in ah Topa Jesu minthanna a kilat ni ding hi pan ahi ve. Leitungah Topa Jesu hong pai hang minthang dek suai lo. Tua Topa ni a cih nunga Kolose i sim lai-in zong Topa ni thu Paul in Kolose pawlpite tungah na gen a, hih Thessalonika masa sungah zong Topa ni ding nasa takin na gen a. En tua pen nam nih Topa hong pai ding ni ma in ah khat a piang ding pen bang hiam cih leh vankim lai panin ah pengkul tum ding a, tua hun laitak ciang, tua hun ciangin ah leitungah a nungta lai sung panin ah mi siangthote laktohna hun hong om ding a, tua tegel nih a nih a hih lai-ah Thessalonika sungah zong gen khawm, Kolose sungah zong gen khawm, Thessalonika masa sungah zong a nih a a na gen khawm. Tua manin ah tua thu hih lai-ah zong hong gen kik a, a lian 1 a neu 3na pan en le hang a thulu mahmah zong Khazih hong pai ciangin thukhenna ci-in ah a thulu ei a bangah om pah zuzen. Tua manin ah tua Topa Jesu, Topa ni, the day of the Lord, thukhenna ni hong pai ma in ah mi siangtho lakna om masa ding a, Tua mi siangtho lak khit tak ciangin mi siangthote kum 1000 manna nasia takin om ding a, tua khit ciangin ah the day of the Lord cih pen nasia takin ah leitung siatna ni pen tua ciangin ah hong tung ding a, tua ciangin ah tuu le keel khenna hong tung ding ahihna thu hiah Thessalonica pawlpite tungah Paul in nasia takin na na gen a, tua tuu le keel a khen tak ciangin ah Pasian thu a thei lote, tua ciangin ah Topa Jesu lungdamna thu a um lote khempeuh pen tua tuu le keel khenna ah nopsak, a noptuak mahmah Topa tawh omkhop dingna panin ah kilakhia ding hi ci ngiat hi ngiat hi, ute naute. Tua manin ah hih lai-ah lauhuaina dipkuat patauhna nasia takin ah om ding, tawntung hehpihna tua lai panin ah bei lian ding hi ta hi, hehpihna hun beina hi ta. Tun tua mi siangtho lak khit ciang zong hehpihna hun bel om lai samin, a yang tua hun ciang pen man piak lo, man piak lo a gupna ngah thei lo ding. Tua manin ah Mangte in ah tribulation ci-in ah gimna lianpi ci-a gen in ah, tua gimna pen bang gimna hi mawk hiam cih tak ciangin ah ngawngtanna thuak lo in ah gupna ngah lo ding. Bang hiam cih tak tua hun tak ciangin ah mi siangthote kilato khin ta ahih ciangin ah Pasian thu gen ding khat zong om nawn lo ding. A gen den zong a thei lopi a gen hi ta ding ahi ve. A tawpna, za ngei veng aw, a tua dan tel kei veng aw ci-in ah kikum ngeingai ding ah, za nuam si nge a cici ding ah, a yang a tua hun ciang a zak nading tawm mahmah ta ding. A yang in ah tua lai ciangin, tua hun ciangin ah Jesu na upna ci-a kidong ding ah, na up leh hong kithat ding hi lian ahih ciang a, tua pen thahna, ahih kei leh ngawngtanna na kipiak ngam leh tua ciang bek in ah gupna ngah ding ci zen ahi ve. En tua bel ei om nawn lo ding in ah lamen hang. Bang hiam cih leh mi siangtho laktohna ei teng khempeuh i pai loh phamawh e. Ani ko humsial ah ka genna zong bang tawh kibang hiam cih leh singkhup in singnente a top bang a, singkhup pen Topa Jesu hi ding a, Jesu nei teng khempeuh hong la ding ahih ciangin ah ei teng khempeuh pen Jesu nei lo om het lo hi ve. A om kha mah leh Jesu nei lo i sungah om lo dingin um hang e. Den ciang gen in ah, a om hang in ah koici dan a om hiam cih khat en ni maw. En tua pen hih Thessalonica pawlpi tungah Paul in ah a laikhakna, tua pen a thupi pen hi ding hi. Ahih manin ah tua ahih manin ah tuni in ah i kikupkhop ding a ka tel pen a lian 1 a neu 3 le a neu 4na simkhawm ding in ah tel hang e maw. A lian 1 a neu 3 simkhawm ni leh, khat, nih, thum. Sanggamte aw, note upna nakpitakin khang a, note khat le khat na ki-itna uh lian semsem ahih manin Pasian tungah lungdamna koh ding a kilawm ahih mah bangin note hangin amah tungah lungdamna ka ko tawntung uh hi. A Mang lai-ah, "We are obligated to thank God," ci-in ah, obligated cih pen bang gen nopna hiam cih tak ciangin ah, ka tavuan uh hi a ci pian ahi ve. En tua manin ah Paul in ah tavuan nei Thessalonica pawlpite hoihna tungtawn in ah Pasian tungah lungdam koh ding pen ka tavuan lian mahmah hi ci-in ah hih lai-ah na gen a. Pasian nasem Paul in ah Thessalonica pawlpite bang hangin ah lungdam koh thei hiam cih tak ciangin ah, hih lai-ah a upna uh khang hi ci-in ah a gen hi. Upna khang hi cih ciangin ah upna pen a lehlamin gen leng bang negative in ah hi leh kiam thei cihna hi mawk ahi ve. Ahi na, upna pen kiam thei, zong khang thei cih pen hih lai-ah kimu a. Ahi na, Paul in ah Pasian tungah lungdam a koh theihna pen Thessalonica pawlpi mite upna a khan ciangin ah lungdam koh thei hi. Tua pen a lehlamin ah a langkhat in ah ngaihsun kik leng, kiam leh pen Topa tungah lungdam koh ding hi lo zaw in ah bang hi ding hiam cih leh, Topa aw, hong hehpih in cih nget ding hi, hong hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah tuni in ah pawlpi sungah, thu um mite sungah lungdam koh thunget ding pawlkhat i nei a, pawlkhat ahih leh Topa hong hehpih in i cih ding pawlkhat i nei hi. Den mahmah in dong thu i ngen a, Topa in hong hehpihna hangin ah lungdam kohna i nei mah bangin ah upna lamah a khang taktak lote adingin ah i nget zong a kul hi cih zong hih lai-ah a kiphawksak hi hang e. Tua pen ei pat hi zenzen lo-in ah tapidaw cil ahi Thessalonica pawlpite in zong a na zat ahih manin ah tua pen dena i gen Topa ni tun masiah pen leitungah Topa in hong koih lai tantan i neih loh a phamawh thu hi cih pen khatna a kiphawksak hi hang e. Upna khang hih lai-ah gen ahih teh bangcite upna khang hiam ci-in ah hih lai-ah en le hang. Upna a khan uh tak ciangin a nungzui in bang hiam cih leh, note khat le khat na itna uh lian semsem hi ci. Eite upna i khang hiam cih pen bang tawh teh hiam cih leh, khat le khat itna lian semsem hi ci. Tua leh kuamah dang teh zong kul kei. Eite khat le khat ki-itna a kilian semsem hiam? Ngaihsun le hang, i upna bang ciang khang cih pen kiteh thei pah hi lian. Tua manin ah upna khang i cih ciangin ah itna khang hi. Tua tegel pen a kibeh theih, a kipelh theih hi lo. Upna khang i ci a itna a khan kei leh tua pen upna khang hi lo ding hi. Tua manin ah hih ah Thessalonica pawlpite tungah Paul in ah teci panna, Topa tungah lungdam kohna ah hih pawlpite hangin ah Topa aw ka lungdam hi, na minthang ta hen a cihna ah pawlpite itna khang ahih manin tua a muh tak ciangin ah Topa tungah lungdam a koh mah bangin tuni-in ah zong ZACC pawlpite a neu a lianin ah itna i khan a leh Topa tungah lungdam kohna tam ding i hi. Tam nei ding. Tavuan, ka tavuan ding lian semsem ding. I tavuan ding lian semsem ding. Upate zongin, khangno lam ahi zong, numei lam, makaite, Topa tungah lungdam koh ding tam semsem hen la hi leh, pawlpi mite tam semsem hen la hi leh, i nasep ding lungdam kohna nasia taka lian semsem ding hi cih pen hih lai-ah kimu thei hi. Tua manin ah hih lai-ah faith growing ahih nak leh love growing cih hong zui pah lian hi. Tua manin ah hih itna pen bang cih pen den ciang gen lai ni in ah, a nihna ah, hih mah gen suak lai ni in ah, hih Efesa sungah Paul in ah Efesa pawlpite tung laikhakna ah a lian 3 a neu 17na a genna en khawm leng ut hang e. Sim khawm ni maw, khat, nih, thum. Na upna hangun note lungsim sungah Khazih hong tengin, itna thu ah zungthuk kha-in, bulkip na neih nadingun thu ka ngen hi. Hih pen Paul i thungetna pen bang dingah thu ngen hiam cih tak ciangin ah, upna pen bangci upna nei ding hiam cih leh, a lungsim sungah Khazih teng ding. Christ dwells in your heart through faith ci hi ve. Na upna uh hangin ah Khazih pen na lungsim sungah hong teng ding hi ci hi ve. Ute naute, tuni-in ah i upna hangin ah Khazih i lungsim sungah hong ten leh tua pen upna a khang cihna hi ve. A kitelna, i lungtang sungah, hih heart cih ciangin ah i lungtang sungah Khazih hong ten tak ciang bekin ah tua upna pen a khang hi ci-in ah hih lai-ah Paul in ah Efesa pawlpite tungah a na genna. Tua manin ah i heart cih pen i lungsim ngaihsutna hi a, tua sungah Khazih hong ten tak ciangin ah, tua Khazih hong tenna hangin ah i nuntakna sungah itna nei thei a, itna sungah zung kikha in, grounded, kiptakin ah om hi ci hi ve. Grounded cih ciang maw, bulkiptakin ah om cihna hi ve. Tua manin ah dena Kolose sungah a gen mah bangin ah upna khang pen itna a khan loh phamawh hi ci. Itna khan theih nading bang hi kul hiam cih leh itna sungah pulkip neih ding kisam a, ahih kei leh zungthuk khak ding kisam a, tua ciang bekin ah itna a nei thei pan hi cih pen hih lai-ah Paul in a gen ahi ve. Tua manin ah itna sungah rooted and grounded i hih ding pen nakpi tak thupi. Tua pen Khazih sungah om tak ciang bekin tua itna nei thei a, tua itna i neih theih tak ciang bekin ah i upna a khanna a kilang pan hi ci. Tua manin ah Korintu nihna a lian 5 a neu 17 sungah Paul mah in ah Khazih sungah om mi in mithak a suak a, a luina khempeuh bei hi ci. Tua manin ah Khazih sungah zungthuk i khak tak ciangin ah a dang khempeuh, mi lui hihna khempeuh, ngeina lui khempeuh, muhdahna, mi enna, mi kona, hoih lohna khempeuh pen, tua khempeuh pen puan bang ahih leh a kisuah hi in ah, puan thak ahi Jesu itna puan a kisilh cihna hi. Kitel thei hia? Hih 18na simsuak lai leng. Khat, nih, thum. Tua hi leh note in Pasian mi ahi midangte khempeuh tawh Khazih hong itna bangzah takin sau in zai a, bangzah takin thukin sang a hiam cih na theikhawm ding uh hi. Tua manin ah upna neih tak ciangin ah Khazih i hong itna theih semsem, comprehend the love of Christ. Comprehend cih pen know ciang hi lo ei ve. Know cih pen thei cih ciang bek hi in ah, understanding, comprehension cih pen tel, citaka tel cihna hi mawk ei ve. Tua manin ah Khazih sungah zungthuk i khak tak ciangin ah the love of Christ, Khazih i hong itna pen tel, citaka tel a, bangzah ciangin tel diam cih leh, bangzah ta in zau a, bangzah ta a zai, bangzah ta a thuk a, bangzah ta a sang. Ko neu lai Sunday school sungah lai, a kena khat lai la ka sak uh bang ei ta, itna kiban zo lo, thu lua kiban zo lo hi, bang ei ta, nu Niang na thei lai a. Ko khangual pawl lai na. Topa Jesu in na khat in thei tuak e nuam in. Bang ei ta gen diu. Eh? Aw, thei kei, Niang Kang in thei maw? Thu lua kiban zo lo hi, zai lua, bang ei ta. Kiban zo lo mah ia, bang ei thei nawn kei ngei. Ka cih ciangin ah, Pasian itna pen hih lai-ah i gen tak ciangin ah tel zawh loh ding zong hi lai. Dena hih na khat sungah en lai leng maw. Hih 19na hong pai in cin. Pasian itna pen koi-ah kilang hiam cih leh, Jesu Khazih tungtawnin hong kilang a, tua Khazih itna pen thuk, citaka thuk ahih manin ah eite bat zawh ding hi lo hi. Sang lua mahmah ahih manin ah eite sawh zawh ding zong hi lo a, zai lua mahmah ahih manin ah ei a bel ban zo lo ding mah hi, hi tawntung lel mah tawh. A thuk zong ban zo lo, a sang zong ban zo lo, a zai zong ban zo lo, na suak veve ding. Cihnopna, tua pen hong kitelsak ding hi ci. Hih 19na sim le hang tel lai ding. 19 simkhawm ni le, khat, nih, thum. Khazih hong itna a kicingtakin theihkhit zawh ding loh ding ahi ta zongin, note in thei-in Pasian thu a cingin na theih nadingun thu ka hong ngetsak hi. A cingin thei zo lo ding ahih manin ah thu kong ngetsak hi ci-in ah. Hih lai-ah bel aman thu ngetsak hi ci-a, hih lai-ah a na khat hang a, amah thungetsakna nam mah, maybe cih ciangin ah, tua pen thungetsakna nam a cihna hi maw. Tuate maybe, will be cihte, hong tung nai lo, hong piang ding thute a gen nopna hi in ah. Tua manin ah Pasian itna dena i gen mah bang sang lua kiban zo lo, thuk lua kisawk zo lo, zai lua kiban zo lo mah suak. Ei a bel ban lo vive hi dan kei mah tawh. In, a sang penpen kua hi a, ei kiangah ban zo tuan lo ding hi ve maw. In, tua zah a zai-in thukin sangin itna pen tel zo dingin ah tua pen fullness of God ci hi ngiat ahi ve. Pasian kicinna pen, aw Pasian na hoihna ci pen tel zo ding. Tel zo loh ding pen tel zo ding. Na sel la si. A tel, a ke, zai lua hi ve, ban zo lo ding ci pen tel ding. Hi zen hi zai ve. Tua i tel lai, i tel kei masiah le i tel loh masiah a pen Pasian itna taktak i sungah om nai lo cihna hi mawk ahi ve. Pasian hong itna pen ka laisai bat zaw ding kei, ei tel zawh loh ding hi ci pen i tel tak ciang tua pen upna a khang hi ci-in ah hiah Paul in a na gen nuam hi. Tua manin ah hih upna thu ah khang i cih tak ciangin ah dena i gengen a dangdangte hi lo in ah Jesu Khazih i hong itna tel cih taka tel hi ve ute naute. Tua mah bangin ah i nuntakna sungah a kilang hiah en suak le hang hong paito in cin. Kolose nungah i simsa a lian 2 a neu 7na simkhawm leuleu ni maw. Kolose a lian 2 a neu 7na, khat, nih, thum. Note tungah a hong kihilhsa bangin amah sungah zungthuk kha unla, amah deihna bangin nungta in, na upna uhah khauh semsemin lungdam takin om un. Hi zen ahi ve. Tua Kolose ah themkhat khauh, khauh pa hi ciang a khauh zaw deuh suak ve maw. A dau zaw deuh hi lo na, khauh zaw deuh. En lecin hiah a Manglai ah rooted and built up ci hi ve. Amah zungthuk kha ciang hi leh zong, a zungthuk kha ciang bek tawh pen na khat lo. Tua tegel zong a kituai ve, root le build up cih pen maw. Gentehna bangin ah, Late number 1 sungah gun gei-ah a kisuan singkung a cih tak ciangin ah, zungthuk kha i ciangin ah guntui ngah ciang bang piang ei a, a teh vul ngei lo hi pah ei na, a gah hunin gah ci pah ei ve. Tua pen build up a cihna hi ve. Tua ahih manin Khazih sungah zungthuk i khak a leh, ei a bel bangci a zungthuk kha in ci ziau in, tua zungthuk khak pen a taktak a, a nung a bel nuntakna bel nungta ci bel gen in ah, a yang a themcik khat a thuk zaw deuh in ah gen ni ci leng, den a i gen mah bangin ah zungthuk kha a kilamngiat ding suak ve. Zungthuk kha a kilamngiat ding. A zung bek kha kei in ah, a teh om kei leh zong hi thei lo ve. Hih lai-ah Paul in a gen nopna ah, zungthuk kha in ah a singkung tungah hong kilang ding a, a tehte pen hing den ding, bek tham loin a gah hunin gah ding cih hi ngiat ahi ve. Late khatna sungah en le hang maw, thupha ngah mi cih pen. Tua manin ah tua dan a zungthuk kha a, a ki build up te, Khazih sungah build up te pen, tuate pen bel establish in the faith ci ngiat ahi ve. In upna ah a kilamtote hi ci, i upna a khang cihna hi pah lian. In tua pen, kei pen maw, kuamah gen loh pi a piang ci bang om lo, tua manin ah as you were taught cihna hi a na gen. Note hong kihilhsa bangin, kihilh lo a kithei het lo hi te maw. Tua mah bangin ah Pasian nasemte tungtawn ah hong kihilhna om ding a, tua mah bangin ah Kha Siangtho tungtawn in ah Pasian in huhpa Kha Siangtho tungtawn ah huhna tawh hong kihilh zong om ding a, tua i zaksa thute, tua manin ah Paul in ah a gen tak ciangin ah kei kong hilhte a gen, cihna a gen nopna hi ve. Tua pen aman zong amah ut thu a gen hi zenzen lo in ah, i gen gensa mah bangin ah Topa Jesu a teaching teng, Topa Jesu kammal teng mah bulphuh a, tua ciangin ah Lai Siangtho lui sungah kamsangte i thugenna teng khempeuh bulphuh a, Paul in ah tua teng a hilh kawikawi. Tua manin ah tua thu tungah zungthuk kha a kilamngiatte pen upna ah a khang hi ci-in ah na na gen a. Tua upna a khan tak ciang bang piang hiam cih leh, lungdam takin om uh hi ci hi ve. Ei a bel lungdam takin a cih pen, hi yau ding takin bang, a taktakin ah Manglai ah en le hang bang suak hiam cih leh, in faith and as you are taught and, khat om lai ding hi ve aw. Na kha lo, hua tengah om lo hi. Hih tengah suak zo lo hi. Oh, hih tengah suak zo kei na. En, na kha lo, dena pen a om in ci. Oh, ka lai an khat at kha lo hi nin teh. Tua hi ciangin ah, tua pen, nuntakna pen bang tawh hong kidim ding hiam cih leh, tua Khazih sungah zungthuk kha in, Khazih sungah i kilam tak ciangin ah bang tawh hong kidim ding hiam cih leh, lungdamna vive hong kidim ding hi ci ngiat ahi ve, ute naute. Tua hang a Topa Paul in ah lungdam un, kong gen kik ciangin ah tawh lungdam un ci a, a gen kikkikna pen bang hang hiam cih leh Jesu sungah zung thuk kha a, Jesu sungah a kilamte a tawntung a lungdam den. Tua lungdamna gah pen nisim in ah hong tung ding a, tua manin ah bangbang a tuak zongin ah Topa tungah lungdam a ko zo suak hi cih pen hih lai-ah a gen nuam hi hang e. Tua manin ah overflowing with thankfulness. Oh, tua pen ka phiat kha, tua na khat pen phiat kha hi ning e. A Mang lai-ah na en kik lo ciang Colossian a lian 2 a neu 7na maw. Tua en, tua bangin ah hong kihilhte, ki-build upte pen overflowing cih ciangin ah bang ei ta, ka hai dim le a cih cih David kumpipa in ah Late 20 tua ka hai dim le cih pen overflow a cihna hi ve. In lungdam kohna tawh na nuntakna hong kidim let ding hi cihna hi zen ahi ve, ute naute. Tua hi manin ah upna khang i cihte pen nuntakna sungah lungdam kohna pen nisim a zingsangtho Topa lungdam ing ei, sun an ne lungdam ing ei, sun an ngawl lungdam teitei. Ne dim kei le zong lungdam veve ding. Haksatna tuak le zong lungdam ding. Hih thanksgiving pen bel a nuntakna sungah hong overflow. Lungdam kohna pen a nuntakna sungah hong tuamcip ngiat hi cihna hi ngiat hi, ute naute. Tua hi manin ah upna khang i cih tak ciangin ah a kimu thei ahi. Muh theih lo a um mah veng aw ci a hi ngiungiau cih bang om thei lo. Tua hi manin ah upna, Topa Jesu hilhna sungah nam bangzah om a leh guess dih vo, tua pen bel kigen nai lo, ken zong gen nai lo ding hi tengah. Hih tungah zong pha lo. Upna nam bangzah om ai ta? Khat, nih, nih maw? Thum, ciangin thum ci. Themkhat hong gen ning e, na ciapteh thei un ah. Dena, a gen dan in ah, upna i cih pen bang hiam cih leh, Khazih sungah zungthuk khakna. In, zungthuk khakna tawh kisai Topa Jesu in a hilhna om ahi ve. Nam bangzah om ai ta? Khaici a vawhpan a vawh tak ciangin, khaici pawlkhatte koi a kia? Lamgei a kia. A nihnate koi a kia? Lampi tungah kia. Lamgei a kia le lampi tungah kia. Tua ciangin ah suang lak, ling lakah a kia. Aina, tua ciangin ah leihoihna a kia. Nam li om hi. Tua pen upna a na genna hi gige ve. Bang hiam cih leh upna, zungthuk khakna om lopi in ah upna cih bang om thei lo. Tua manin ah upna nam li hong gen in, a hiang ah a bulpi in ah nam nih bek om hi. Suang lakah a kia, ling lakah a kia, lamgei a kiate le leihoih a kia ci-in ah nam nih a kikhen thei hiau bek. I tel thei hia tua pen? Tua manin ah suang lakah a kiate po bel po sam. A hiang ah sauvei po zo lo in ah nisat ciangin ah si hi ci mawk ahi ve maw. Ling lakah a kiate dong tua dan mah, ling lakah a kia i ciangin ah, na en lo ciang tua sungah pen, a kim le pamte a zap tak ciangin ah, hi thei nawn lo, en tua ciang si pah. Lamgei a kiate bang bel a na sia lua. Vasa in tawm in na pah ci mawk ahi na. En, biakinn a kikhawm in ciah ciangah bangmah om nawn lo cih ta bawl. A khaici teng pen vasa in tuah in ah le ne cihna. Tua manin ah Topa Jesu in a hilh upna nam li om a, a hiang ah tua nam li sungah a bulpi in ah group nih in kikhen thei a, leihoihna a kia le leihoih lohna a kia khaici ci-in ah kikhen thei a. Tuni-in ah nang tungah Topa kammal khaici hong tuh tak ciangin ah bang ciangah om hiam? Bang ciang na nuntakna sungah hong zungthuk kha hiam? Tua kammal in na nuntakna sungah bang ciang hong teng hiam cih tawh hih nun i upna a kiteh thei ding hi cih pen tuni-in ah a gen nuam hi hang e. Tua manin ah upna Khazih sungah zungthuk kha in a kilam tak ciangin upna pen hong kilamto a, siaten hong hilh ding a, Lai Siangtho in hilh ding a, Kha Siangtho in hong panpih ding a, khauh semsem ding a, hi lai ve maw? upna pen khauh semsem ding a, tua ciangin ah na lungdamna tua ah hong letkhia ding hi ci ngiat hi, ute naute. Tua ahih manin ah tuni in ah i nuntakna ah a letkhia upna i neih ding nakpi tak thupi hi. Lungdamna a letkhia upna in Topa tawh kizom, ahih kei leh Topa sungah zungthuk kha upna hi cih pen a kipulak nuam hi hang e. Tua ahih manin ah tua nuntakna, tua dan a khaici, tua dan a upna i neih tak ciangin ah bang hong piang ding hiam cih leh, tena Thessalonica pawlpi tungah Paul in a genna simsuak ni leh, a lian 1 a neu 4na sim ni, khat, nih, thum. Bawlsiatna le gimna na thuakna khempeuh uh ah na upna uh khahsuah loin thuak zo paisuak na hih manun midangte kiangah Pasian pawlpi ka na kisialhpih uh hi. Tun upna a khauh taktak le a khauh taktak loh cih pen tun bang tawh hong kisin ding hiam cih leh bawlsiatna le gimna. Tena Thessalonica pawlpite na upna uh lian mahmah ei cih pen bang a thuak khit uh tak ciangin a gen hiam cih leh, hih a neu 4na ah bawlsiatna le gimna a thuaknate nasia taka nang zo do zo a cihna hi ve. Hiah tua ahih manin ah upna ah khahsuah kha lo, Jesu na um leh hong man ning cih leh, it's okay, hong man o, a ci ngam ding hi lian ahi ve. Hih sawltakte hun sung teng bang lauhuai ci taka lauhuai ahi ve, ute naute. Persecution, persecution pen upna testna nam khat hi in ah, tu hun ciang om lo ahih ciangin upna dau tam pen tua hang hi ding a kei bang um pian. In tua sawltakte hun sung teng pen upna khauh ci taka khauh semsem hi cih pen bang hang cih leh persecution nasia lua. In Topa Jesu nungzuite na en le uh cin, Judas siaka zong bel a sih sia hi veve sam in, a dangte sih nuam a si pen khat tapa zong om lo. A si nuam, sih nuam ci om hiam ci a, pawlkhat in gen kha leh, ngawng kitan khawng, Peter bang bang ci ai ta, a kileh lamah ka Topa pen hih cia tangtak a kikhai, kei zuzen tua bang khai kei un, hong leh bungbu leh khai un ci mawk a. Bungbu leh khai a kithat hi zen ahi ve. A tamzaw ngawngtanna thuak. Zani a ka et khak pen Bartolome a cih khat pen, a min ka lawhdan khiam thei ngan a. Tua pa bang pen ka laisa a vun hing hawk ci zen ahi ve. Persecution. A vun hing hawk ci thadah, thetling in i kuih khak nangawn pen na i sak mahmah hi ven maw. Hing hawk ci ahi ve. Johan bang, tuiphumpa Johan bang, tuiphumpa hi lo, nungzui Johan bang bang ci masa hiam cih leh, sathau sa lakah khah masa ci mawk ahi ve. Si lo ahih ciangin tua pen pi nen nan pian, amah bang kum sauvei pen a nungta hi lai ve. Persecution. Tulai Tapidawte nuamsa mahmah hiang, persecution ci peuhmah om lo a. Kikhawm a pai lote bang pen, gen kha leng, nang hong gen mahmah hong pai nawn kei ning, a kici lai ding bang. Persecution hi lo. Tuate bang persecution hi nai lo. Persecution hi Jesu nop le vitsa, ciangdawi tawh satna, suang tawh denna, nasia lua hi mai, ute naute. Hiah Thessalonica pawlpite tawh nak thuak mahmah ahihna Paul in a muh tak ciangin ah, aw, note hih zahta hong kibawl pen na upna uh kip mah hi, a ci ngam Paul hi pan ahi ve. Aman recommendation tua pia ngam pan ahi ve. Tuni-in ah ei Topa adingin bangzah i thuak hiam? ZBC la sungah i sak zel, na lu tungah ling a khuk leh, na lampi ah ling na muh leh a lu tungah khukpa phawk in cih khong i ngaihsut ciangin, ei bel khansa ciang bek hi lel in maw. I lungsim ah khansa ciang bek in ah, i nuntakna ah tuak taktak lo i ciangin, tua in tuni-a Tapidawte upna pen hong khangsak lo hi cih pen a kimu pianpian. Ahi hang hih pen khat lam panin en ni ci leng, Pasian in hong hehpih lua mahmah ahih mana tua gimna haksatnate tawh hong kipelhsakna tuni-in ah i phawk theih leh, tua pen Topa tungah i lungdam kohna lian semsem ding dena i gen pen tua hi zen ahi ve, ute naute. Tuni zingsang a themkhat news ka et khak leh, Sittwe lamah, Kawlgam ah maw, biakinn kikhawm dingte bang pen in a pai dingte a kikhop nop leh, agent zum ah pai ding ah, na khatte kiangah report phot ding cih khawng hi ta hi ve. En tua ciangah persecution no khat hi in ah, tua dan om tak ciangah a um taktak pen a kithei pianpian ding a om hi ci-a kei bang ka muh pian in ah. Hih lai-ah om pen bel ci ngam kha ngei mah tawh. En, om in i cih loh nangawn zong kikhop ding pen, hong kikhawm ta peuh un ci-a i gengen in ah. Ok. Tua i gen teng khempeuh pen, dena i gen Thessalonica pawlpite i upna bangzah ciangin khauh hiam cih Paul in a muh tak ciangin ah, ka laisa in na upna uh man e, na upna uh kip e, na upna uh khang e, ci-in ah Topa tungah lungdam a koh theihna hi ngiat hi cih pen hih Thessalonica pawlpite tungtawnin ah a gen hi hang. Tua hi leh hiah en suk lai le hang. A neu 12na, dena kong gen, simkhawm ging ni leh a tawpna maw. Khat, nih, thum. Tua hi leh eite Pa Pasian le Topa Jesu Khazih hong hehpihna hangin note in amah tung panin minthanna ngahin amah min zong a thangsak na hi ding uh hi. Jesus Christ glorified in you and you in him, ci ngiat ahi ve. Ute naute, Pasian minthanna cih pen amah sungah, a minthanna sungah na om leh nang tung panin a minthanna kilang ding cihna hi zen ei. Zani khangno hun ka man uh tua cianga Nu Dim in ga tam, ga an hong lui a cianga ka neng le ka gei a khat in phit kei mawk a maw taw. Cia. Ga tam i nek takin a ga tam a nam mah kei diam maw taw. Jesu na sungah om leh a gimnam na nuntakna a kilat loh a phamawh hi, ute naute. Tua ahih manin ah Topa Jesu minthanna a ngah ding hun lian in ah a genna Johan a lian 13 a neu 31na simkhawm leng ut hang e. Khat, nih, thum. Judas a paikhiat khit phetin, khit ciangin Jesu in, tu-in Mihing Tapa in Pasian pianzia a neihna hong kilang ding hi ta hi. Amah hangin Pasian in minthanna a ngah ding ahi hi. Ei a pen bel, ei lai tawh gen zel le hang, a Mangpau a thei lua, a Mang lai siam lua cih zong hi tuan lo maw. Tua i ciah etkak leu cian. Pasian pianzia cihna hih lai-ah na genna hi na. A yang na Pasian pianzia, Mang lai sungah bel glory, His glory, Pasian i vangliatna a kilang ding hi ta hi ci den ahi ve. Kawl lai-ah pen bone to go ci ahi ve. Vangliatna. Mihingte pen vang deih mahmah ahi ve, glory, Mangte na glory cihna. Minthanna khong deih lua hi mai. En. Pawlkhat a min kibangte bang ko Korea ka pai lai bang ko ki meiset cianga kei pen Sia Pau ahi cianga, kei pen Sia Pau hi cianga ka mel theih bel khat le nih om ahi cianga pawlkhat in hong thei ina. Ka lawmpa Sia Khual, hiah dong pai ngei e maw. Sia Khual, a na khat tak cianga tua takah khangnote khat in, nang bel minthang lo hi ni teh, Sia Khual ka theih tampi tak om, nang nen mu ngei nai keng ci. Mi pen leitungah minthang nuam, glory. A yang na hih lai-ah Topa Jesu minthanna kipat ding ciang bang ci ai ta? Judas Iskariot a paikhiat khit ciangin ci ai ve. Koi pan paikhia? Jesu kiang pan. A bang hih laitak? Nitak an ne dinga hi ven maw. Nitak a tawpna an nek dinga ahih laitaka an a hawmhawm tak cianga en khat in a hong lehhek ding a cih ciangin ah, Peter te mah in ah, kuamah kithei tuan lo e tua lai-ah maw, nungzui teng pen khat le kimuang mahmah ahih ciangin ah, kei kai maw, kei kai maw, Topa ci a, a gen tak ciangin ah, en a tawpna ciang Judas Iskariot zong ci ahi ve maw. Nang na gen khin hi, nang na pulak khin hi ci in ah. Topa Jesu zong a khel ci ding hiam maw. Tua laitaka tang siangtakin gen lel leh zong ahi ding hi napi in ah, gen lo se in ah. Ahi hangin ah a vek a gen khit ciangin ah Judas Iskariot kiangah na hih ding peuh hih in ci a, hih nong ahi ve. Tua ciangin ah pawlkhat ten ah amah sum kem ahih ciangin ah Topa Jesu in nitak an i vaihawm pen i moh neu deuhdeuh ahih ciangin ah vaihawm behlap ding khawng ahi tam maw cih khawng a ngaihsun ahi tam pawlkhat maw. Tua ahih ciangin ah Topa in sawl khat nei hi ding hi ciang ngaihsun hi lai ve maw. Suspect lo lua kisa in sum kem ahih ciangin ah ciang. Ahi hangin Topa Jesu in hih Judas Iskariot pai khit tak ciangin gen lian in ah bang thuak ding hiam cih leh gimna thuak ding a kipatna hi lian ahi ve ute naute. Tua manin ah upna khang ahih kei leh Topa sungah minthanna ngah cih pen haksatna om lo in ah cikmah hun in ah Topa minphatna mu ngei lo ding. Tua manin ah mi tampi takte in haksatna thuak zawh lohna gentheihna i tuah tak ciangin ah, aw Topa ci a kiphawk kha pan. Zani a khangno hun ah gen ing in ah, Judson Kawlgam missionary a hong paipa, university hong kah tak ciangin a lawmpa Jacob M a cih pa pen, amah pen Pasian thei lo mi khat in ah, Pasian thusim lo in ah, tua tawh kikholh tak ciangin a lawmpa in ah zo in ah amah nangawn Pasian um zo nawn lo. College khawng man in ah tua ciangin ah New York ah hong zin tak ciangin ah zinbuk ah ka laisai. Nitak tua hun lai-a pen sik sakol hi lo, sakol taktak maw. Sakol taktak tawh khual a zin ahi ve, 1900 le cih khawng ahi ve. 1909 kim khawng hi de ve, 13 a amah Kawlgam hong pai ta ci leng giat kua kim khawng ah khual zin in ah amah ngimna pen New York ah pai ding in ah business nasia taka hih ding cih ngaihsutna tawh a pai. Tua ciangin tua zinbuk a tun tak ciangin gim lua tai ciangin, ka laisai, khua zong mial tai ciangin zinbuk ah, koi zinbuk manager pa aw, zin tun nading a awng lai hiam ci. Khat bel awng lai in a yang ana mahmah i ngei lawm. Tua hun lai-a zinbukte pen, buk gentehna bang lupna khan hi leh pen nih bang kidei ahi ve. A kidei pen koi ci dan a dei hiam cih leh, hih dan a khavate hi lo in ah, zato i lup ciangin zato ah laininte dan maw, laikate dan, tuate tawh kidei hiau ahih ciangin, tua sungah a lang khat, khat om, khat om cih dan hi in ah. Na roommate ding pa pen bel a cina lua mahmah in ah, tautau ahih manin ah nang na lum kei, lum thei kei kha lecin a cih leh, kei a ihmut khawng a poi a sa lo pawl hi ing a ci hi phial ahi ve. Tua ciangin tun zong kei khualzin gim kai ciangin ah ihmu thei lel ning ei ci in ah. Aw tua hi leh ci in ah a mun phia in ah a nitak amah lum. A lup leh a gei-a pa pen puan bek tawh kidei ciangin a aw khempeuh kiza. Topa, kei a si ding hi ta, kei a bei ding hi ta, kei a mang ding hi ta. A Mangpau a gen se leng, Oh God, lost, lost. Tam pau zo nawn lo ahih ciangin tua a aw a zak tak ciangin amah pen Pasian a um nawn lo sa ahih ciangin, ih, Pasian om takpi mah maw cih a lungsim ah hong kilo in, Pasian om leh kei si leh bang a ci tam, kei koi ah ka pai tam cih pen tua zan ah amah kidong hi ta hi. A lawmpa, a gei-a pa pen bel den a ci bang a tau, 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 tau in ah lawmpa zong a gim teng tawh tua a lungsim ah question mark teng tawh ngaihsun kawmkawm ah ihmu kha in, zingsang bang khang ma zuzen in ah a thawh tak ciangin nih huang na tang kei ciangin in a pusuah leh, a kiziah leh, dai kei ciangin lawmpa zong noptom ta hinteh ci a um mawh in tua ciangin amah a khualzinna zom ding a manager te kiangah sum pia a, a pai tak ciangin ah, tu zingsang ka thawh leh ka ihmut bang nuam zuzen ei. In ka vengpa zong dai ngel ven, hoih ta hinteh maw a cih leh, hi lo, na lawmpa si ta ci mawk. Ka laisai cia amah zong lau vat. A hang pen zani a, a huapa pen tau kei, Oh God, lost ci-in ah Pasian aw, kei a bei ding, a mang ding hi ta ing ei ci-in ah, a thumna teng a lungsim sungah nasia taka a kiging bek tham lo a, hong gin bek tham lo a, kei si leng bang a ci tam cih khat, cih khat lungsim tawh in ah ka laisa hi ci-in ah, tua hi leh tua ka roommate pa na thei hia, a min bang hia a ci a leh, Jacob Eim hi ci-in ah a gen tak ciangah, a lawmpa na hi mawk, Pasian a um lo pa na hi mawk tak ciangah, ka laisai, kei Pasian om lo hi a ci pa pen a sih ding ciangin ah Pasian kikoko ahih ciang Pasian om taktak hi ci pen tua lai-ah aman mu kik hi. Ute naute, tuni-in ah Jason nungnupi in ah gen in ah, kum 2 kum 3 a phak lai-a Lai Siangtho pen nasia takin ah sim thei. Tua ciangah sangkah ciangah zong Greek khawng, Latin khawng pen optional subject ah na na sin gawp e. A yang a bang ding cih, tua khawng a pen language khawng pen bang a zang ding cih khawng kithei khol lo lele maw. En amah sin theihna peuh a sin cih ngaihsunsun in, a yang Pasian zong nusia in ah, taisan in ah, a yang in ah Kawlgam a ding in ah missionary pi in ah Pasian in a na zang kik. Pasian a taisan hang, Pasian phawk kha lo in ah om hang in ah, Topa in ah a hun ciangin ah kai kik in ah, tua a lai sin nasate tungtawn in ah Kawlgam bangah, Kawlgam Lai Siangtho pen, Judson i Lai Siangtho tei sangah a hoihzaw tu dong a thak a kitei om nai lo. Tua ciangah Kawl lai grammar te khawng zong amah i bawlsak hi ngiat hi lian ahi ve. Amah pai lai-a pen bangte om hiam cih leh Pali lai cia in a kawma zong ken zong mu ngei sam in, a yang a, a cia at mengmuau hi mai. In tua tungtawn pana Kawl lai nangawn zong bawlsak, grammar nangawn na na bawlsak. In Pasian in na na zang. Pasian in ah amah a nusiat khak hang Pasian in nusia lo hi. Tua manin ah tuni-in ah khangnote, pawlpi mi a neu lian, Topa om taktak hi. Topa minthanna pen haksatna, dena i gen Judson lian pen amah lian in gimna thuak lo napi in ah Pasian in zang nuam lai ahih manin a gim a it mahmah pa nuntakna bei lawh zah dong dingin ah Topa in ah a na zat tak ciangin amah nuntakna ah Topa sungah kipiakna nei a, kipiakkhiatna zong kipiakkhiatna mawkmawk hi lo. Tua khawngah a kigen pen overseas missionary cih pen Kawlgam khawng bang tua khawngah pen daigam a cih sangah nasia zaw lai ve. Kawlte gitloh dan pen nasia taka nasia tua lai-a kumpi hun lai ciangah maw, kumpi gam ukte pen, kumpite pen bel a dang a suak ding om leh amah a suan ding khat peuh a theih leh pen a gui bup a, a thatte pawl ahi cianga lauhuai ci taka lauhuai. Tua bek tham lo a Judson nangawn pen missionary a pai pen Kawlgamte in ah spy sa a man in Aung Pin Le, a kua teng thei Aung Pin Le na za ngei uh hia? Manli kei ah Amarapura pam, tua Zagai lei om ci leh Zagai lei a taw lam teng ahi ve, tua lam teng khempeuh pen Aung Pin Le kici a. Tua tengah Letmayun Town ci-in ah thawnginn nasia takin ah bawl in, tua lai nangawn ah taih dan a ciang khin hi ve aw. Nasia peuhmah. Kei bang mai lian, i cia sabeng tawh pai an hawh ngei bekin ah a sunglam bel pai ngei lo. Tua sungah pen gitloh cih taka gitloh in a kikhai, a kimante bang koi ci koi hiam cih leh zan cianga a khe uh ah khau khih in ah, tua ciang sikawlte zong koih lai maw, tua tawh khai to in a dek tawh hih lei tawh a kisukhak ciang bek a koih in, tua tawh hih ci khai cip hi zen ahi ve. In tua zah dong a thuak hi. A yang Judson a sih dongin ah Topa adingin ah sem hi. Tua pen bang hang hiam cih leh en le cian hiah Topa Jesu zong amah lehhek ding pa a nasep a kipat lian leh ka laisai Topa minthanna a kilang ding hi ta hi ci-in ah na na gen. Tua ahih manin ah ute naute, tuni-in ah Jesu nungzuihna pen, ahih kei leh Jesu upna pen nopsak nading ahih teh hang, leitung nopsak nading hi lo a, gentheihna, haksatna, tampi takin ah i nuntakna sungah hong ngak hi cih pen a kigen nuam hi hang. Tua manin ah Topa tawh minthang khawm cihte, Pasian minthang nasem tampi tak om mah, en leu cian a nuntakna uh ah leitung hamphatna tam ngah het lo. A sawltakte, nungzuite, sawltak masate, sih nuam a si khat tapa zong om lo a, nasia takin ah thuakna tawh si hi. Tua ahih manin ah tua bang upna pen Pasian lungkim upna hi a, Hebru lian 11 neu 6na ah, upna loin Pasian kilungdamsak zo lo hi. Without faith it is impossible to please God. Pasian lungkim nading in ah upna kisam hi. Upna bekin Pasian lungkimsak zo hi. Ute naute, faith only please God. Tuni-in ah na dangdang, a dangdangte kisam lo. Pasian na upna, Jesu Khazih na upna, na sanna, tua Topa'n hong muh leh amah a lungkim hi a. Tua upna cih pen dena i gengen, Khazih sungah zungthuk kha a, a kilam ngiat nuntakna hi a. Tua a kilamte pen Pasian kiangah a nai mi in Pasian a om ahi, om hi cih ahi zongin, cihtakna tawh amah a zong mite amah in thaman a piapa hi cih pen ci, a piapa hi cih ahi zongin a um ding hi. Tua manin ah hih lai-ah Topa a um cihte pen Pasian om taktak hi. Bang hang hiam cih tak ciangin ah tu laitakah muh theih loh ahih ciangin om lo hi ci-a pawlkhat in gen in, tua in naupangte tampi tak influence thei. Tua manin ah Jesu Pasian um i cih ciangin ah Pasian om taktak hi cih pen up cih takah up ding hi pah lian a. Tua upna in ah bang hiam cih leh amah a biate zong, tuni-in ah Pasian bia a paite Pasian in thaman hong pia ding hi cih zong up ding hi ci-in ah hih lai-ah a na gen. Tua manin ah hih lai-ah a Mang lai-ah en lehang, he must believe ci ngiat ahi ve. Um ngiat ding. That he is, he exists and he reward those who earnestly seek him ci, earnestly cih pen lungsim khempeuh, hatna khempeuh, pilna khempeuh tawh a zongte ci. Tuni-in ah Topa i zon tak ciangin ah Topa i muh, hong muh theih nadingin ah i lungsim khempeuh piak kul a, i hatna khempeuh piak kul a, i pilna khempeuh piak kul. Tua manin ah Topa Jesu in ah Pasian it masa inla, bang tawh it ding ci a hi ta? Na lungsim khempeuh, na pilna khempeuh, na hatna khempeuh tawh it in ci-in ah a na genna. Tua ahih manin ah ute naute, tua Topa i zonna in ah upna picinna ahi hi. Tua ahih manin ah tua upna dena i gengen, leihoih a kia upna, ahih kei leh a khangto upna pen James in ah bangci na gen hiam cih leh, James a lian 2 a neu 20na ah, lawmte aw, gamtatna in a zui lo upna pen a hawmpi ahih manin ahihna thu ka hong lak ding hi. Ei lai-ah a hawmpi ci-in ah, a yang a Mang lai-ah pen, but do you know, do you want to know, O foolish man, that faith without works is dead, ci-in ah. Gamtatna om lo, ahih kei leh a sem lo, sepna nei lo upna in a si hi, ci. Tuni-in ah na upna in bangtan sem hiam cih pen, i upna bang ciang khangto hiam cihna tawh a kibang ahi hi. Um ing ci napi-in ah Topa adingin ah i sep kei leh tua upna pen a si hi ci-in ah Topa Jesu naupa James in ah hih bangin ah na na gen hi. Tua manin ah hih James laikhakna sungah, en lai leng a neu 21na, eite pupi Abraham in a biakna tau tungah a tapa Isaac a piakna hangin Pasian tawh kipawl thei hi, ci-in ah hih lai-ah na na gen a. A yang ah Mang lai-ah en leng, was not Abraham our father justified by works when he offered Isaac his sons on the altar? Abraham in ah a tapa neihsun Isaac Pasian adingin piakkhiatna tawh Pasian mai-ah justify ci-in ah, justify cih pen midik hihna a ngahna a gennopna tawh hi in ah, hih lai lian ah midik ngahna a gennopna hi lo in ah, Pasian in ah Topa adingin ah sem taktak hi, a sepna lahna hi cih pen hi in ah a gennopna. Tua manin ah James in ah Abraham in upna pupipa cih a ngah mawk, a ngahna pen a mawk ngah hi lai zang lo, ute naute. Pasian in a kalh a tapa vana aksi zah a pha ding ci-in ah khat bekbek pia, a hiang tua ngen kik in tua pia ngampa hi zen ahi ve. Tua manin ute naute, upna Topa Jesu Khazih sungah zungthuk kha a, tua tungah a kilam upna i cih pen Abraham upna bangin ah Topa mai-ah Topa deihna bangin ah sepna tawh lahna upna hi cih pen tuni-in ah a kiphawksak hi hang. Tua manin ah dena James laikhak nihna sungah a gen, laikhak a lian 2 a neu 20na a gen mah bangin ah upna pen gamtatna lo tawh upna man om thei lo hi. Tua manin ah tuni-in ah Jesu i upna, Jesu i muannate pen i nuntakna ah a kilang loh a phamawh thu hi cih zong tuni-in ah hih i simna lai tungtawnin ah a kipulak hi hang. Tua ahih manin ah koici pulaksak ding, bangci sep ding, pawlkhatte in ah lunghimawh kha ding hi. Upna ei sep ding pen Pasian in ah ei ading tek hong piaksa ahi a. Korintu masa a lian 7 a neu 17na simkhawm ni leh. Khat, nih, thum. Mi khempeuh Pasian in amau nuntak nadingin a sehna le Pasian in a sap laitakin omzia bangin nungta uh hen. Hih bang zia in om ding pen pawlpi khempeuh ah hilhin ka neih ngeina khat ahi hi. Hih pen Paul in ah Korintu pawlpite tungah laikhak hi in ah, Paul in ah Korintu pawlpi bek tham lo, pawlpi dangdangte a paina zong a hilh. Tuni ciang dong ZACC pawlpi ah zong hong hilh ahi a. Tua in bang hiam cih tak ciangin ah Pasian in hong piak, a thulu a, assign and call ci-in ah ken ka na at a. Assign and call. Assign cih pen bang hiam cih leh duty. Assignment khawng i neih ciangin thei veng maw. Ei sep ding ahi ve. Ei sep ding a hong pia. Tua manin ah nang sang na kah leh tan khat na hih leh tan khat tawh kituak a na sep ding om ding ahi ve. Tan nih na hih leh tan nih tawh kituak a sep ding om ding. Tua mah bangin ah mi khempeuh khat le khat kibang lo ahih manin nang sep ding kam khat in gen ni ci leh Pasian in hong piak na siamna, hong piaksa tawh na sep ding munah sep ding cihna hi ci-in ahi ve. Tua ahih manin ah Topa ding ken bang sem ding ka hiam ci ding hi lo in ah, ken Topa ding bang sem thei ka hiam ci ei le ei i kitheih ding. Tua thupi ngiat. Tua i theih nak leh Topa in ah hong sap lai a ci ahi a, a na genna. Mi khempeuh hong sam Topa in ah, hong pai ta peuh in, hong sem ta peuh in. Lo lai-ah buhte kawi khin ta, min khin ta, a la ding om lo hi, hong pai in ci-a hong samsam khin ta. Tua manin ah tuni-in Topa in nang bang siamna hong pia a, bang sep theihna hong pia a, tua tawh na sep ding hi. Siavuan khat lehtama sawl ding cih bang om thei lo, sem thei peuhmah lo ding. A tua dan mah a, pawlkhat, upa pawlkhat bang thungen sawn leng, tuni thungen ding ci ci leh, sia, i thei kei, thungen nong sawl ding leng pai lo ding cih khawng om thei maw? Talent lo zong pawlkhat om thei veve maw? Tua zong theih ding kisam veve maw? En tua i ciangin ah Pasian in hong sap lai a, assignment hong piak, ei i sep ding, sep theih ding, na sep theih ding Pasian in hong piaksa om. Tua pen ei le ei kiphawk ding, kitel ding. Tua pen kam dang khat in a gen ni la, Pasian i talent hong piak pen tawh Topa dingin ah mapang a, ei sep theih zah bangin ah sep ding hi, ci-in ah hi a Paul in ah, Korintu pawlpite tungah laikhakna. Tua manin ah upna i neih tak ciangin Pasian i hong sapna phawk a, Pasian in kei bang siamna hong pia, tua siamna tawh Topa adingin ah na lianpi sep ding nakpi tak thupi hi cih zong tuni-in ah a kiphawksak khawm hi hang. Tua ahih manin ah ute naute, tuni-in ah Thessalonica pawlpi Paul in no pen Jesu upna gen na vet om lo, na upna uh khang hi. Bang hang hiam cih leh na thuaknate uh pen nasia takin ah note in ah nang in Jesu min tawh thuak bek tham loin tuate kantan zo a, tua bek tham lo note khat le khat na ki-itna uh in Pasian bangzah um cih pen hong musak hi. Tua manin ah Topa min ka phat hi a cih mah bangin tuni-in ah ZACC pawlpi mite Topa adingin ah bangzah thuak a, Topa adingin ah bangzah sem a, Topa adingin ah i sepna tungtawnin ah mite in muh in, Topa adingin ah i sepkhopna, ki-itna tawh i sepkhopnate mite in hong muh tak ciangin ah ka laisai, hih pawlpi mite Pasian a um taktak, Jesu nungzui taktakte hi ve e. 2024, 25 adinga ZBC gam in ah Khazih teci ci-a a na koih khawl pen tuni-in ah eite ading hi a, Khazih tecite hi mawk ve e, hong ci a, Topa nasep hoih a sem zo semsem bek tham loin, Galati lian 6 neu 9na a gen mah banga cimtak lo bek tham lo a, lawp, cihtaka lawp a, banga ka sep ding, banga ka sep ding ci-a a zongzong. Sia Pau, bang hih ding kei a? Ci-a hong sam pahpah nong ding nai ve ua. Ka phone bang busy den ding hi nong tai ve tua kipan. Tua dingin ah pawlpi mite a thakin ah Topan thupha hong pia hen la. Tua pen koi tungah hong bulphuh diam cih leh, dena i gensa teng a gen kila a tawpna, Khazih itna sungah zungthuk kha a, a dangte tungah na zungthuk khak uh leh cikmah hunin ah tua upna khang ngei lo ding a, Khazih tung bekah zungthuk kha a na kilam leh Topa itna pen thei semsem, thei semsem bek tham loin nisimin na lungdamna lian semsem ding a, Topa lungdam sing e, Topa lungdam sing e. Koi vengteng pai dih o, lungdam ko ni e. Siapa, tua cih lungdam ko ni e. Cihna pen i pawlpi sungah hong tam semsem ding a, ka laisai tuate na lungdam kohna nei ding hi hang ei. Ei, pai ni ei. Oh, zing ciang, ei, na buai lo deuh ve hang, oh, ma ci. Hong pai toto ta ding hi ta hi. Topa mi mah kin Topan thupha hong piaksak ngiat ta hen. Khai leh i zakna kammalte ciamteh kawmin a khangto dingte ahih manin ah um in muang ding hi ngiat hi. Tuate khempeuh ei hatna tawh piang ding khat zong om lo. Topa i upna tungtawnin, Topa i muanna tungtawnin tuate hong piang ding ahihna dena i sinkholh la. Tuna sa taktak ta ni ei tua pen maw. Tua pen lungsim taktak tawh sa ding, a thu zong ngaihsun kawm ding. Dena bel i sak theih hiam ci-a a kisinna kawm hi pianin ciang zong kahto inla. A sa thei dang om le zong kahto lel vo.